Hambai joto takhuk tai bukhuk songno. Tiprasa Sengkrak Mothani video nai tongmani bagwi tai Tiprasa Mithun channel nai tongmani bagwi belaino hambai. Haino hai thangwi sogwi kha Omorpur Paharpur o Tiprasa Sengkrak Mothani adong song thangwi bimar kwlaijak takhuk okra Nokuljoi Riyangno chubachu khlaikha. Tiprasa Sengkrak Mothani je mansak bono chubachu khlaikha. Chubachu khlaikha 50 kg mairum tai gamsa, aboni logi kamchwrwi richum bono chubachu khlaikha. Thangwi yapharkha Tiprasa Sengkrak Mothani adong Sengkrak Sanjit Kumar Riyang, Sengkrak Songkhoram Debbarma tai Sengkrak Selendro Riyang. Tini Sengkrak Mothani rokno chubajami, ang din hajira wngwi tongjago yaphang, ani bwsai rok yano. Ani bwsa bo je rok ya, ani bwsa khe thoya, tokha ani bwsai mano ang puse tongjago. Din hajira bai phuru bo din hajira wngjago. Maya khe bo ang muya bukhukjago, kom bo khojago khe ang. Bisi kwa konwi pai chalaijago. A thamsa bemai ada pai chalaijago, din hajira thangjakmano no. Akhe ang tongjakmano tok, nok Sengkrak Motha rokno matang pusai phija ha si, aswk jora saijak khe ha bo ang khakchang ha. Koi bosor kahala rok ya wngmo le? Koi bosor kaha, bwsai bai baksa klaimo, bwsai bo thwi paija ha. Do, akhe hinkhe. Tini atasong nang oro phailimo le mani bok ye phailai phija hala. Sisa saye porichoi rimai khe hamnai. Puila o no chwng chini Tiprasa rokno jotono khulum yaphaijao. Hinkhe chwng Tiprasa Sengkrak Mothani chwng sodosyo. Hinkhe tini chwng oro phailaimo khe chini takhuk Nokuljoi Riyang hamya prai 2 bosor tei kaye thonglao klai tongjakmo. Hinkhe bono chwng je chwng yak chukmo si chubachu rwlaini hiye chwng ro tini mairung bag thaiha, hinkhe bwtai kaha kamsa kaha rini hiye chwng ma phailaijam se. Hinkhe phaidi chwng. Hinkhe ata nini mung sisa samai khe hamnai. Ani mung khe Sanjit Riyang, Tiprasa Sengkrak Mothani sodosyo. Hinkhe chini Sengkrak Mothani hoite no chwngno mon bagwi chwng bo, je chwng yak chukmon jora o chwng mairung sa, hinkhe rang bwtai sa khe rini hiye chwng ma phailaijam se. Acha. Hinkhe ta chwng rwlainai. Hinkhe bo ata nang je khoros khe tibimo Tiprasa Sengkrak Mothani yakdu bai khe nang bo bura burchuk rokno je dam khelaijamo, abo bwsa takani khoros khe twilai bija hala. Chwng borok o sarekro chwng asi amount bisi le wngjakya, asole je chwng chukbaimon jora chwng ro joma o 2000 ni khe khoros khe no riphaijak mairung bag thaiha, hinkhe bwtai kaha kamsa kaha khe chwng ma riphaijak. Acha khe. Ang mosto khakchangjaha abo Tiprasa Motha bai ano, ang muya kwa kuni chia chiri kha chajamo, kwa kuni kha. Ani sai rok yano ang bai uchi kwa kuni. O ro matang rok o khe paisa rijaye tongjamo ang khakchangha Tiprasa Motha chwngno 2000 ni manwi riphaija aswkno ang khakchangma tongha. Acha.